check lo tama na tuwang tay siya ma kaong mikti siwa hem chani hatu ke lokha hymn number 353 353 sanya le sep se tamana ne ta sep se ayo Calvary ka tang ma song away tao ma nhi a Isaiah we sep se sanya le sep se ayong ang neng pelan tong ta cha chang jawa isi tang ila ta nang no man sep se saya ya ong la Hymn number 358, 358. Come
mẹ nên nghe thâu tôi nhắm lòng Christ phong công mẹ nên nghe mô nào yung quan pa phải thờ thô lối mấy ngô nào Christ phong công mẹ nên nghe ngô nào nên nghe ngô nào ở xây mà bơi Yalak by him cha 341 341 Sơ thơ mà năng phát ta trên thổ thế trên đi thơ mê nhông hương mê kì xê hòa ý bà hay ngô nàng xa trên thơ ngô nàng thơ mà năng sơ thơ mà năng phát thơ Taman tuiwang lak chini hymn chaloka hymn number 443 443 Taman mulan cham siyo ha
suốt cái tên nhị bù tai đâm cao vang yak ta fan pha wong yu mỗi lan min mà bài dây bù min philosopher pastor if hay yop tôi công vang lắc chân là sẽ yop to nan phiền năng London mấy đó mà hoàng sam phai ishi đại bu trong ba new renew ba mua yang au sin tani hado kham jing de duman pai ngonang duman mui lan min ma đó wang dang ka wang dai yup kani chau ba yin ka wang hado ba nyi nyu jing na nang de min yong bu pha boi oba hado ba kham jing ma nang ka dalan nang de ama kham lak jing na nang hem lok lak ching ne nang ngau chai lak ching ne tan yu hedo kham jing yam yang tu man pai ngoi ngo nang gi o yung an ba nang de tu man ating lang nang de tu man mong ham nang a smai sa tu ba nyi nyu boi klak se nang de tu man sa au yu pui ayang ado ba kham jing de ye pai ok pa sa ji i he mai ma to nya yang hu nyu wu ba ne meng yang nok ma ngo bu apu pilan phayo nang sapsi lak po ombung osi hayang adoba khamjing dai pa hu ya pui takai sang yang mong sang bomang bu ma leng malam yang ngobo iman ching na nang bu sapsi tolame yu atam nang ge o yong wan ba khong woi ba ma wo yang hadu tai dam cha phe ma cha se yong wan ba cha he nau chai e ministry experience ngaulak hem lokal lailak hayang niom ba wa to bu hayang takai den balan ching na yoplak hadu li namano dai wande wanang kawang nang duman phi kai anyana new lampu doi lai mabu nang susan bawa hadu duman di study phawande nang kun ngau nang ayen ngau duman mungchang ma yau lak ching na nang a chau ya yu yang hadu ban nok hayang hadu nyu jing ma so nang abu nang kadalan duman saidang ma nang duman ma dam pha nang wangdang sumuk balan layang hadu banok yu ma dam pha awang mo bu akim tangoi sanang apau ya pau pau se duman ma bong yang dapai wang dang uba nang bubong he ngan yu yang suman ma yo poi dolana se uba nang mong yo amen kawang na minyong fanang kawang mekti siwa dam lokalai dam bu khong yang tanyi bu tai dam kawang yak ta fan fa wong yu yu pu pai che de yalak pa mong mai bu yalak pa kawang moi man siêu de tàu chạy đâm năng, thế nhị ý ở châu khâm chứng yam ý de min yong pha lắc chừng na áo sen áo yên omok teki, moi lan de mong mai pon ya pu yalak pa chạy đâm năng, thế nhị omok pu lana moi heman tok ta moi heman se yalak pa haga ya ha ayang ka tai năng, thế nhị tuman moi lana Mongolia de talak, tuman bay chạy nâu subsi e ministry tama tuiling ngok bu ayang yalak pa do ngok bu ka dalan hado lili e leng bu tuisho e chang ha tomanda highlight ne meng dam lak to gai do mo he man to lak ching ne ayang mission tuisho ka so yalak pa mak so mali yalak pa leng ta lak ching ne moi lan yu pu matan ke yu se wang na to chai dam nang sai bu ke Mongolia mission chiang how dam lak ching ne e ministry chiang tam halak ching ne man phai chai subsi de he bak fa dam nang Buktere
우크라이나면 샘베노 이치닉 막탄도 이티도 몽골리아라 코타세 이티도 기야세 골레 Good morning everyone. How are you? How are you? Praise the Lord. 이도 고알아세 몽골리아라 코타라. Hey respected Achilaga chairperson, Reverend Pastor, Associate Pastor, Fellowship Pastor, our Deacon Board, Women Leader Berlina, Women Department, Youth Leader Berlina, Youth Department, our Sunday School Teacher Berlina, Sunday School Department, our ide, Ami Hotai Muram Kuritaga, Huru Tangor, Sati Khan, Pachakan, Kiman Junainase, Sobke Puilami, Tiso Krishna Namra, Amnian Sobke Salam Anideze. Aro Nurukigina, Amila family, Aro Amila Mongolia la team Khanra, Amni Ko Chailibi, Tangala Salam do Koi Divide, Guala, Salam Amniange, Mongolia la team Red Salam Janadeze. Achi Amikhan, Mongolia de Jawo, Mongolia de Ami Jaishe Olivi, Idu Ami Akla Janoi. Ami paraba janoi holibi amni khanra modat kura karne amni anra support kura karne amni anla sop karne ami inaga chaina kurina aise ami 1 year do UP Uttar Pradesh se kurise idu bichide 2 years to Mongolia de kurina aise idu no akita ami ekdam maaf mangulu munja aise achido ami ek konyak kotha bonoina nagamis pa kobo kili gole Amiga Nagamis pa kuisi gole sob manu bhalwa buji pawo idu karne ami Nagamis najana manu thakile ekdam maaf te idu apologize idu kura janai diye ami naja gide short pra pray glo praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Lord Jesus, I want to say thank you so much for this time, for this privilege that you have given us. Oh Lord Jesus, may you use me as your instrument, Lord Father. Let the words of my mouth and the meditation of my heart be acceptable in thy sight, O Lord, my rock and redeemer. In Jesus' name, amen. Acha, Mongolia la map to do say, Aru Mongolia to world kute ase gole, Russia or China la major ase. Aru Mongolia de tan 21 province divide kurna ase, 21 province kane divide kurna ase. Aro tan la kotha ba dudu aima koi aro tade 20 tribes ase aro population to kiman asugule 3,491,043 ina ase dudu latest update la ase 2024 la aro religious to kiman ki asugule tan first wele Buddhist ase Buddhist to wele 47% non religion to wele atheist hobo dudu 39% atheist kile pisi ase gole ita western kan la influence pisi ase tange idura inaga pisi hoja ase muslim to 8% se muslim kina pisi hoise gole tan Kazakhstan ke border se idura Kazakhstan muslim kan pisi ai aro shamanic idu to ele spirit ke worship pura khan se drum bajaina tan dressing be alag manu ke curse kurula dressing alag manu ke blessing kurula dressing alag lagaina Spirit ke pray kura manon se idu shamanic tradition. Christian to ole kiman sugule 1%. Christian to ole 2%. Aro other religion to hele 1% ase. Idu other religion to ki ase gole Hindu aro idu kan. Ajikali to Hindu kan pisi influence hoi jaise idu kile ase gole yoga true yoga tan yoga tradition nina yoga kan practice kuri dibo ina ona tan Hindu flebi pisi hoi jaise. Ita to Mongolia kan bi kumba to Hindu ina nga tan mudi aro kiba khan rakhina statue kan rakhina worship kuri thake tan aro idu to tala bhat ase moi ekdam short idu nami gunjo idu to hushur ase pitore mangso thake aro idu ekta to boch ase aro ekta to joywang koi iduke aro ekta to ekta hurhuk ase idu to aro ekta to botok ase idu huruk aro botok to pathor chui de korum guna pagala ase pathor ekdam lal kuri dia biside idu to mangsu ki thali na ena pagai tan
time short ase itu moi ekdam fast chawle try kore ase Mongolia la season to ki ase gole summer ase 25 to 30 degree winter de hole -40 -30 aru kunba jaga de to -50 bi pungji jai aru itu chutu ekta amjan dikhi pai ase itu tala gear ase tan itu khore boi tan aru spring de to hole -3 to +12 autumn de to hole -20 to +25 aru itu to tala capital city ase moi first arrive kuradam de inaga cloud nishina dikhawa moi to moi laga teammates kan Mongolia city to bisi bhal ase to ekdam cloud thi cover guna ase to koadam de itu cloud noi de smoke ase sabi guna factory la to smoke ola dekhai dia idam de photo kichilo aru itu to world and number 3rd ranking de pollution de aru koanisna ida Isaiah 6:8 de koanisna and I heard the voice of the Lord saying whom shall I send and who will go for us then I said here I am send me ide kita Isaiah ro isola kota onise idudam de here I am send me koanisna amni khala machode ami KBCM ge approach kurina ami inaga Mongolia de missionary gulo chaul munja ase ami ge commission kuri dibina koanisna amni khan ro KBCM ra partner kurina ami ge KBCM khan ra commission guna ami ge pothaise ina pothadam de ami 6th of February 2022 de pungji gina ami ge pick up kurla ami laga teammates tuida ise ekta do Netherlands ase ekta do Brazil taijuna ina ami ge na lui jese aru itu bichide 6 months of tala language aru culture training dakise 6 months itu training kurina itu tala alphabet ase ina kurina ami jundo language pi mula certificate tun dakise ami jundo language pi man 6 months edo kunmina parwo atha di parina thakatam de language and culture exposure kurina mula first ministry to start hoje language pi kita to funny incident bi hoise ekbar to bura ekta to jungul ekdam dur jaise animal saule jado horse pa jaise ami jun tai to english na jane aro moi to Mongolia kotha bhal na jane ina ona moi bi ekta kotha ko no bujili ekta ko gelibi na thakise to এটা তো অলপ জানাৰ পৰা মই অলপ জানি থাকা এইটো কাৰণ ইণ্ডিয়া গিৰ তান ইনিথিক কয় আৰু চাইনা গিৰ তান খেতাত কয় তো মই তো তান এইটো বুঢ়া গে না নাচা আইবি না তো ইন ইনিথিক ইন খেতাত ইন বৰ্ডৰ গৈ না কিল তান বৰ্ডৰ গিৰ কিল কয় ইন ইনিথিক ইন খেতাত ইন কিল তান্দা থাং মই এনা গৈছিলে তাই তো এইটো বুজি যাইছে তাই তো 이나오나 타이비 항시나 아미준 이만 둘에 꿀미나 타자 아미준 ekla 보이나 항시나 나타가 itu funny incident language la barrier la itu koi diase inaona language exposure gane jaise itu ekta to le amila friends mua itu language exposure za do city ra kiman kilometer jaise jane 2000 kilometer mula life the first experience past in bera 2000 kilometer ita to bas de boina alchi bi lagi je amuni bi lagi je boile to komor bekhai uthile to thing bekhai khomaile bi sob khomai jise ita to khomaule bi nai ina ona tuk pai gina 2000 kilometer cha do idu kun khalote pungi se kole to nomads idu tala gerje jo chudula to nomads kala idu nomads to kunba janin na thakibo kunba na janin thakibo itu karone moi olop koi dibo nomads to kun ase gole nomads to takan januar saigina bera manu anse takala hate to januar do more than 1000 thake aro takan do sal de 5 par noile 6 bar chaka change kori itu kile ase gole tan pani aro grass pisarole ek 3 moina 3 moina nisna to tijite thakibo tijite tade boigina tagan thakadam januar ba kita grass khai khotom hobo mon de ai jabo mon bra aro tade boigina tan kita grass khai khotom hobo aboi de jai jabo aro aboi ba kita khotom hobo ina na tobu bole ina ona bera manon se aro tan do special place ekta ase itu especially winter gane se tan winter de hasha guna thaka kwa itu jaga thake kile gele animals kan bi tan
গৰম লাগে আৰু টান বি গৰম লাগা কাৰণে এইটো শৰ্ট ভিডিঅ' একটা আমি দেখাই দিওঁ সাউন্ড কি হৈছে এইটো সাউন্ড নলা হৈছে এগুলি কোনে তাতে আমি অলপ কাটি কাটি না দেখাই দিওঁ এইটো এনিমেলছ তান ফেমিলি বেৰালা এইটো আমি ভিডিঅ' ল'লা আমি দেখাই দিয়া আছে এইটো একটা গ্ৰুপ আছে আৰু এই তাতে একটা গ্ৰুপ আৰু পিছে দিবি আৰু একটা গ্ৰুপ তান এইটো আলাগ আলাগ বেৰাই কিলে গ'লে ইকিলতে বেৰাইছিলো কি তান জানুৱাৰটো মিক্স হৈ যাব জানুৱাৰটো আলাগ কৰিলে বেছি দুখ পায় একটা বলে খেতা একটা বলে পলাই যাব একটা বলে খেতা একটা বলে পলাই যাব এনা থাকে এইটো কাৰণে তান একদম দূৰ দূৰ এনা বেৰাই আৰু কিমান মিক্স হৈ দিবি একটা সাৰপ্ৰাইজটো কি গ'লে মালিক পৰাটো তাই লগা জানুৱাৰটো কোনটো আছে এইটো জানে তাই এইটো ভিডিঅ' একটা আছে ভিডিঅ'টো আমি নেদেখাই থাকোঁ টাইম ইমান নাই এইটো আছে নোমেডছ পিপল আৰু ডাঙৰ টুপি লগাই থকাটো আমি লগা টিম লিডাৰ আছে আৰু ডাঙৰ টুপি 4টা লগাই থকাটো আমি লগা টিম লিডাৰ আছে অষ্ট্ৰেলিয়ান আছে তাইতো হ'লে মংগোলিয়ান মানুহকে ছাতি ঘূৰালা আছে তাইতো আৰু এইটো কোনোবা নোমেডছ লা ফেমিলি খান আছে আমি খান ফটো খিচিব নাজাগিলে এনেকুৱা তাৰ ড্ৰেছিং খানটো ঠিক পৰা লগাই নাই না আমাৰ এইটো ফটো খিচালা দেখাই দিয়ে জানে এইটো খান আছে আৰু এইটো আছে এইটো ফেমিলিটো আমি থাকিছে আৰু এইটো ফেমিলিটো মোৰ লগা ফ্ৰেণ্ড থাকিছে মই যোনবি একদম আলাগ আলাগ একদম দূৰে এনা থাকিছে এতিয়া ইদে মই কিটা তাৰ ওচৰত পুঞ্জি কিনা মিনিষ্ট্ৰী নুকুৰা কিটা আমি একদম এতিয়াতো জানিছে এইটো মিনিষ্ট্ৰীটো ইমান ইজি দি নহয় কিলে গ'লে তালতে জানুৱাৰী চাই কিনা তালতে এনেকা বহি কিনা টান কি ঘূৰে টান কি খাই এইটো খাই না বেৰাই না এইটো কৰিবলৈ ইজি লা নহয় গুণা আমি এডভান্স বা জানিছে এইটো জানি না থাকা টাইমতে একদিনতো একজন মানুহ আহিছে এইটো ফেমিলি এইটো বুঢ়া এইটো দেখি আছে তাই লা খৰে আহি কিনা মান তালা খৰে ৰখা আছে তালা খৰে আহি কিনা একজন চুকুৰাবা তাই কৈছে আমি এইটো চিপ লগা মাংস আৰু গড লা মাংস লাগে ছাগলী একটা আৰু চিপ একটা লাগে এইটো কাটি না মৰাই দিবি এনে কৈছে তো এইটো টাইমতে কি হৈছে গ'লে মানুহ এটাতো চিপ ছাগলীটো থুৰলৈ খেদাইছে ছাগলীটো পলাই আছে থুৰিছিলে হালা ঘূৰা ষ্টাৰ্ট হৈছে হালা ঘূৰা ষ্টাৰ্ট হৈ নাতো হৈছে থুৰা আৰু হালা ঘূৰা একি কাণ বি বিয়া হৈ না আমি এক্সপিৰিয়েঞ্চ থাকিব চিপ ছাগলী মৰা দেখা মানুহ দেখিলে কাণ বি বিয়া হৈ না কিনাবি নকৰে লাষ্ট টানলা মৰালা ষ্টাইলটো কিনা মৰাই গ'লে টান এইটো কাটি দিনা হাতটো গুচাই কিনা হাৰ্ট টেক এইটো মনকে কানেক্ট কৰা ৰছীটো ভাঙাই দিয়ে তো কাটি দিয়া আৰু হাত গুচা আৰু এইটো ভাঙাই দিয়া তাক ছাগলীটো হালা কৰি কিনা মৰিছে হ'লেবি মই লা ছাৰপ্ৰাইজতে চিপটো কি হৈছে নে চিপটো টানিছিলে এইটো বুঢ়া একলাৰ থুৰিবলৈ পাৰিছে টানি কিনা চিটা আনিছে সোমাই দিছিলে সোমাইছে কাটিছে হালাবি নাই আৰু হাত গুচাইছে মৰি দিছে মইতো চাই কিনা তাতে চক লাগি না ইনা বৈ আছে এইটো আমি আমি কি এইটো বাইবেল পেছেজ আমি একদম ইয়াত আহিছে তাতে কিটা জন ব্ৰা তাই কিটা দেখিছে the next day when he saw Jesus coming towards him he said behold the lamb of God who takes away the sin of the world আৰু John 1:36 চাইলে when he saw Jesus passing by he said look at the lamb of God মই একদম সাৰপ্ৰাইজ হৈছিলোঁ খাই কিনাতো এতিয়াতো মই মন দি ঈশ্বৰৰ কথা ক'বলৈ শুৰু হৈছে কিনা হৈছে গ'লে চিপচি দেখিছি না দেখা নাই আমিতো দুনিয়াৰ কাৰণে না কথা বি একটা বি নকই না এনেকা মৰা আছে দেই দুনিয়া লা পাপ কাৰণে আপনি লা পাপ কাৰণে দুনিয়া মানুহ লা পাপ কাৰণে এনেকা মৰা আছে দেই হালাবি নকৰি না কমপ্লেইন নকৰি না আমি মৰা আছে দেই আপনি আজি এইটো নোমেডছ খালতে মিশন ঘূৰা দাও চ্যালেঞ্জেস পিছে আহিব ডিফিকাল্টিজ পিছে আহিব কমপ্লেইন নকৰিবি দেই
মই আপনি কিনা মৰম কৰিছে nomads itu amni kurul ministry kan ibe moram guri de tan ye good news on hai de tan bi huni bole right ase to amni kam gram de ki uri difficult sai uri complain no guri ekdam isor la moram do honai de kuina ami monde idu as ami do dikina idu hunina suku pani bi ulai suku pani olai na mudo team leader la so jai na sir, itu division di kana. Naka show wisle team leader bi hoido. Osa se kun tai bi ami explain grar itu huna tai bi sugut pani jama hojana ami jun ek tak share guri dekina. Dunia manu ane na isoro sacrifice kuna tai par chule to angel khange koina ani na bi morai du parol dai jamian manu ye holibi tai na nugurina ekdam namno ta guna complain guna mura isor jamian kane pap kane aru itu to amian taila good news to sab ke bungjawle amian la hok ase kwan jina itu huab sida ami isor ke accept koriche kurina oi isor thik ase amni ba ena goisu gole to ami jabo kuribo ego complain nugurbo aru tala opore ministry kurbo kwan jina ami chaigina hide First Corinthians 9:20 de kwan jina Paul bra Jews kan ge Jews nisina lo bidore thagan ge lo bidore thagan nisina lo barde thagan ge lo barde thagan nisina aro tuk taklif ke week kan ge week nisina ami inaga thagije sob kane alag alag hoina saise aro itu opore itu kile gorisi gole moi kon ba hulbi tan manu ekchun hulbi win gule parul kane kwan nisina ami bi chagina tan nisina ekta hoi jaina tan ki khai tan ki gure tan khomaile khomai tan kandile kandi ina una ministry kunaiche First itu hile tando muyan ki ekdam foreigner sina stranger sina side kije hulibi ita to tange meli gina kotha suda guri gina ina partnership friendship hwa bisi to ki hoise gole ita to friends hoije sati ekdam bhalo hoije openly share gurule pare tan mi tangla mondu ko manmi mala edu kotha to share go ina una friendship ne edu moi thagala khorla baba ase tai bi ekdam excited hona amige खुशी वो था कि ना और मन फाट भी पुला तो मन ये first इनका सब करे चुली भी इधर भी सीधे इकिलो ते खाई ना मियान इना कुरा आमी अपने दिखाई दे से और इधर बुरा तो पुले मैं first आदम दे ताई तो Buddhist believer पिछी strong मानो से और ताई तो nomads लगा leaders हो जे तो first से आदम तो आमी ये एकदम कोथा भी कारा आमने को तेरा से की बुलाई से किले बुलाई तो मानो तो जानी Man to Christians guna itu amni to kilai se ki gulai se kote rai se amila papa la nam tak bi hudina amila papa la job tak bi hudina tai janilwi ki guru baru na jane olwi iduan hudina thaga moi namno tar hoy papa la nam do je papa to itu se ina una ekdam phal explain guna aisile last sido tanglo to bui thakina do ita to tai bola bi olda friendship hui je tai bola bi olda pisi close hui je aru man chaule tam de tai bro olda ami kan kane gana dedicate kuri je kuri ina naja ki de taibra ro ahegina idu moi thaga family khore agina idu chukra ando amian ni bi bothai dibina amian mi talo builu munjai do kotha gona builu munjai do gena ina ahani sina tai du man kara thaga manubi ida to namno ta hoina norom hoina mon norom hoina ina man sati hoi ja dekhai deze aru idu tamne ami jun sati ami sati mujun ekbar to kam guri thagamde dress kuri thagamne ami jun kotha kuri jadamne ina kotha kuje sipsi edu tude friend de tude na sipsi aro mua to na kam kuri so kwado hunai bhala so to practical field aile do iman easy no do man challenges do ina kamde idu time de ami photo kichala amne ni idu dikhai dese idamne ami bai hoy to ami gan idu challenges aro difficulties na takil do mission hoy do mission ne kita challenges difficulty thakibo iduke overcome koribo parbo aru idu opor hena chaile parisu gole to future idla fruits to ami gan pawo do ina goina ami jun William Carey aro idu Edward Winter Clark la history gona takan bi kiman thurba ise sacrifice kuina khor charina comfort zone buil pare tan holibi khor charigina aina ida India de India north le aro
Edward Winter Clark Nagaland ahegina ida tai laga college tak bi khulina ina ministry kura to achi কোন গানে আছে আজি মই ইমান ডাঙৰ চাৰ্চ বনাই না ফ্ৰী worship গুলো পাৰে আছে ফ্ৰী প্ৰে গুলো পাৰে আছে ফ্ৰী গানা গুলো পাৰে আছে ইটো কি কাৰণে আছে তাঙালা sacrifice পাই আমি আজি না ফ্ৰী গুলো পাৰে আছে কোনা আমি যোন কথা কৰি থাকা নিচিনা আৰু একটা কট আমি একদম খুশি পাও তো সিধি স্তুত পাকৱালা if Jesus Christ be a God and die for me then no sacrifice can be too greater for me to make for him যিশু খ্ৰীষ্টাবি ঈশ্বৰ হইনা তাই দুনিয়াতে আইনা আমি খান কাৰণে মৰিছে sacrifice কৰিছে গলে তো আমি আন তাই কাৰণে গুৰা sacrifice তো তাই আসলে তো একটা ছুটু একটা কিবা বি নহয় না মান কম্পেয়াৰ কৰিলে নহয় কলা আমি সিধি স্তুত লাই দুৱা একদম কত খুশি পালা ইয়াদ কৰি থাকা ইটো আমি আনিবি কৈ দি আছে আৰু আগেতে কোৱা নিচিনা নোমেজ খান্দো তান্দো পানী আৰু গ্ৰাছ পিছাৰনা যা মানুহ আছে তো একদিন তো আমি তালা ফেমিলি লগত বি থাকা পাচা দি দাব আবি পানী রোল যাব আৰু আমি তো যাইছে চাই কিনা তো পাচা দি তো পানী না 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 সাপক না তো ক্রক না খাই দিছে তো মুই বি এ না খালাস নি না মুই বি না পানী নি খাই দিছে খাই দিয়া বিছিতে খোড়ে বুঙিনা তালা আমারা ফিল্টার গুনা চাইছিলে ইটো জানুয়ার খান না থাকিছে পুরা ইটো এনিমালস তো কিবা ইনসেক্ট খান জিন্দা আছে ইটো তো মুই তো অলপ ডাউট হইছে আগে দি পেট অলপ বিয়া থাকিছে ইটা বি পেট তো আৰু বিয়া হৈ যাব নি না অলপ ডাউট থাকি না তো পিছিতে কি হইছে গলে আমি পেট তো টেনশন হইছে হই কিনা তুক পাই কিনা না থাকা দন্দে মুলা সাথী আমরা এই আপনি না তুক পালাবি ফটো তো লো লাগি তো না লই দিয়া লাই কিজি না তামনে দেখাই দেছে ইটো তো ইনা থাকা হলিবি ইনা থাকিলবি মই হতাই একটা বাইবেল পেছেজ ইয়াত আই ইটো বাইবেল পেছেজ তো কি কোতে আছে গলে Mark 16:15 to 18 কোৱা নিচিনা ইদা আমি 18 পুৰিনা যাব they will pick up the snake with their hand and they will drink deadly poison it will not hurt them at all they will place their hand on the sick people and they will get healed ইটো কিটা আমি 15 বা পুৰি Mark 15 বা পুৰি যাইছে গলে তাতে কোনে চাইনা কিশোৰলা কথা কবি কৈ কিনা একসেপ্ট কৰা খান তান্দো বাজিব আৰু একসেপ্ট নকৰা খান তান্দো কন্ডেম কৰিব আৰু আপনি গান চাই কিনা আপনি আমরা স্নেক ধৰিলিবি পয়জন খালিবি আপনি ইকো এফেক্ট নহব গলা আমি ইটো বাইবেল পেছেজ তো ইয়াত কৰি দিনা আমি একদম তাৱাইবি খাইছে আৰু প্ৰেবি কৰিছে কৰি কিনা মান দেশনৰি হলিবি একদিন দুইদিন হোৱাৰ পিছত আমি একদম ভাল হৈ যাইছে আৰু হেল্থ এণ্ড ফাইনেন্সিয়েল ষ্ট্ৰাগল তো কি আছে গলে মই ইণ্ডিয়াতে থাকাত নিতো উইন্টাৰতে তো কিতাবি বিমাৰ নহয় কিতাবি একোটোক নাপায় হলিবি তাতে যাইছিলে কিতা উইন্টাৰ হ'ব বোখাৰ চৰ্দি আৰু খাসিটো এনেই লাগি যায় ইনা লাগি না একদম তুক পাই থাকে হলিবি আমি আপনি কান লাগা হতাই প্ৰাৰ্থনাটো আমি লাগা কান হতাই শুনি থাকি আমি আপনি লাগা প্ৰাৰ্থনাটো ইটো আমি ইনকাৰেজ হইনা প্ৰাৰ্থনা কৰিনা প্ৰে কৰিনা তাৱাই সাৱাই খাইনা ইনা আমি ইনা কৰিনা আইছে আপনি লাগা প্ৰেয়াৰ সাপোৰ্ট বা বিমাৰ হলিবি একদম ডিপ বিমাৰ হইনা ইনা পাৰি কিনা আইছে বিমাৰটো আৰু পইচা বলে গলে তো পইচা বলে বি স্ট্রাগল হইছে আমি ইটো মাফি মঙ্গল মন যায় কেলে গলে ইটো দো আমি নকবলে থাকা আছে হলিবি এস এ টিস্টুমনি আমি কৈ আছে আমি একদিন তো তুক পাই কিনা ইনাকা থাকা দাম দে আমি লাগা একাউন্ট দি পয়সা মন না থাকি না থাকাম দে আমি লা টিমমেট একজন নাম বি নকব কোন যে তাই তো আহে কিনা আমি গে আপনি তো মানুহ কিনি না দিয়া খাই দে গলে হতাই খাই দে গলে সরম নাই এনা হইছে আমি তো ইটো শুনি না মন ভাঙি ইটো কি মিনিং আছে কোনা মই কি নকৰা হৈ কৈ কিনা তো আমি তো নিচুৰ হি কান্দি মন দে কান্দি কিনা খৰে খৰাই না কান্দি কিনা অ ঈশ্বৰ ইটো কি মিনিং হৈছে আপনি লা মিনিষ্ট্ৰি গলে যাতো আমি তো বেকাৰ নিচিনা হৈছি তো মানুহে মাংগিনা খাই কিনা মানুহে দিয়া খা নিচিনা ইনা হৈ যাইছে তো ইটো কি মিনিং আছে কোনা ঈশ্বৰ কি কমপ্লেইন কৰি না খৰে ৰাখিছে গলে তো আমি বাবা কৈ ভাই শুনি গান আমি ইনা কব নেকি ইটো কি মিনিং আছে না কমপ্লেইন কৰি না ঈশ্বৰকে একদম ইনা থাকিছে হলিবি এক সপ্তাহ যাইছে 2 সপ্তাহ যাইছে ইটো বেছি তো আমি ৰিয়েলাইজ হৈ না ঈশ্বৰ মাফ কৰি দিবি আমি
amni ki naga complain kura do ami nabungja ase maaf kori dibi guna isor ke bi maaf mangina aro idu kwa manu bi ami tai ke to personally kona oli tai ke maaf kori diside guna ami mon phiro tai ke bi maaf kori diala aro kita struggle ho ami poisa kane kita problem ho ami la team leader la sorry sita jabo chaigina tai ke to moila account form na lui jaina dekhaina sir moi to ina ase de amni la khushi ina wo jamde ami la team leader ba ami ge pc modot kura finances le tai ba pc modot kura manu tai la janam janian ina ga manu ta ase tai garne lop kiba kuri dibi ina gamde donation dia idu bra ami ina kurina aisho aro ami khushi ba do ki jule iman struggle hulbi kitari manu nishna khor barde khomanai manu nishna ek rati bi phat na khaina khomanai isor ami ge do iman moram sini una ami bi realize hoa aro idu Matthew 6:25 te man kita saja ota de kwa nishna amni montuk no kurbi kali garne amni kle montuk kure ase kali garne kari janibo ina amian Matthew kita 6 te sai jabo aro 6 Matthew 6:33 de aro kita saja ota de kwa nishna but seek ye the first kingdom of God and his righteousness and all these things will be given to you as well. Therefore, do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Each day has enough trouble for its own. Kuan isna dide, first soguraijo do bisarbi. Ina bisarle sobto amni ki dibo kuan ina. Kita moi tuk pawo kita problem ho, ami fasting lo, prayer ho, kuna isoge. Ina amila montuk to sob koi dibo. Aro ina koi dabse hosalabi isoga ekta bole nole to ini rasta kholi di ina ona ami aise. Ami iman struggle holibi, iman tuk pailibi. Ministry gramde emman khushi ba thagide ministry gramde kita boda ami dress up thik lagaina necktie sita aro coat khan lagaina photo kijilibi iman sundur nolai holibi ide ministry gramne tanra ini photo kijibo gamne mata damde kijadamde man phal sundur smiling face hi thagibi amni ami tikijla inaga joy iduna idu hi thage aro moi realize koro idu disciple khan mi ina kinaga murisina kina murul pario bhabna urado takan mi na ministry gramne khushi daga damde manuba moraija manubo kola katilbi hisab nona khushi ba murija idu asni yo gona mi realize hoa amnian ge idu photo dikhai deze aro idu ina ami NGO khan gibi involve korna idu homeless khan ge chuli kati dibo matha thulai dibo aro phat serve kori dibo ina gona homeless lot NGO lot bi milaina ami ina korina aise aro idu bore idu love cafe ministry guna se idu to amila local church ami chala local church bratai bra takan ami gibi aibi guna ami actively involve kurina talo the love cafe idu to young khan gane se idu to kina kore gole amian street te jai gena track digina achi to aibi amela cafe de coffee khawlai bi guna lui jabo lui jai gena anina talo de gana grubo action na kana present grubo action bra games khilbo action bra question award hakbo ana ona action last testimony gona ami kan love cafe run gore aro idu love cafe de young manu kan change wa kan bi pisi tan naga change huina aigina ta di ministry gora kan bi ami dikhi paise aro idu to ise idu bi ekta NGO se idu to le secular NGO se pachakan ki idu mongolia kan do साल 18 नोता कौन भी religious practice ने सिखा वो कोई ना से हुई इधर अमीगन as English teacher को ना चाहिए ना English खान सिखा वो इना उन्हें shape खान इधर सिखा वो सिखाए ना इधर तो circle से इधर तो square से और इधर तो cylinder से इधर तो star से ना और इधर तो cross से दे को ना कोई ना इधर तो cross तो ईश्वर मुरा से तो अमी मान ला पाप करने ईश्वर मुरा से दे को ना मैं indirectly तांगी सिखाई दिया ला इधर photo दिखाई दे से aro itu to ise imin orgamal guna se jaga idiba city bra more than 10 kilometers enaga chaigina amingala team leader man bra ekta Sunday school start kurise aro itu pachakan do ek par bi isola kotha nuna kan je itu to Sunday school start kurigina amigan tan le monday day first day nole first week te cake lui jaigina kula birthday asa ji this month kula birthday ase guna hodibo tan uthadan de tangi anina achidu tongala birthday la number cake katibo de gona cake katina tanglo tibi ami gana sekai dibo aro games khan khilibo aro ina ona last idu ami ala team leader la maiki mongolia style mongolia la kotha bra bible la history to ekdam bhalo sekai dina ami gan ina kurina aise aro idu karne idu ministry karne ami gan partner kore je idu kile jogole tuita local do ekdam ministry de kam
ministry mon dia tuita local power living na pray kore ase kile gole idu ami kan enaga luina chaise gole to pichide police kan checking aibo takan hodai kita checking aina researchers kan duan bisare to idu checking amra lead kurina pass gole to amian gido khetai dibo idu kane amian idu ministry kane tuita manu ekta mon dina amian mi partner kore ase norukhi kina amian mi idu ministry kane partner kore dibi kuna ko ase kile mane idu tuita manu la under de kurisi gole to amian kobole kotha chance pai idu kina kobo gole to man to takan na modot kurbi gorba takan na ina help kurbi gorba chaigna help kora ase ina gole chance ekta pai idu bra tuita manu amian local kane local manu tuita ina pisare se de guna amian bi partner kurbele la request idu amian ye honai di ase aro Nurukhina ami ekdam dangor thanks ase KBCM sob manu ge ami kane nurukhina hotai partner kori dia kane aro nurukhina kotha bra holibi ki holibi ami ye inaga modot kori dia kane ami ekdam dangor thanks te guna du ami the short te khatam kore ase last te hole tala kotha bra ki is gole baitla to thank you may God bless us. Kawang na minyong fanang, yung ngacay bu, Mongolia de tado bu de, atama yung sinyay siday bu ngonang, saba jam yelak pakai matai wang lakai niu laugay. Okay, channel subside minyong fanang yelak pa nang ayan yang tuai sauda yelak pa kawang moy mansi. Kawang mikti siwa dama yelak pa yaha mahong libu hem cha yelak pa chay ha. Hem lok lak sing na hem nga mai cha taman phai chai no lai sui wang su mu pu yalak hem cha chai ha Mula dan namai, wang sembau tuan pai tani bu socung wipa, nyom bau yang jumbo Christian kada mailan, awang na hibak kai ayen, muiman tamu ba tuman lingba, kawang da minyong bu panang. Adam kada lana singangon ok, ane Adam dikon lana singangon ok, ada lay sui semenang, tawa puka nyu puka dangonang, hayang pumcing tahun mengop puka dangonang. Muang se hak yong mong sang bu hibak chang oyang ki atau MDC menyau ngop ngoyang gitu atau ngowan de KBCM board mission board kaya jambu kaya tening MDC me soyang sa konjong higher secondary school me tuiling ngonang tau pha hangoyang hayang boyo toman ling pa kawang moiman pa kawang dahai yopu me jamnang hayang anama thank you se bu hatau awang nang au chai tamnang ane hadau hibak amai chama atau hem lok lak china hibak pha dambu chen minjong pha sa hadau ma hem cha lok lak china yong bungonang hadau hem atau link bu ajing original hem ngonang naman chai open ok ngi open ok ajing YouTube channel lai sui wang su sengon hadau ma ngi gelak ane hadau hem ajing saki hem ngonang testimony song ngonang hem title Krista kaya yen saki ye
Cai nau lai suai de minyong fanang hem kaya kawang ngau ya apa ya emik ti siwatam bo de lak pamong mayanang kawang moi mansi kawang mek ti siwatam bo to bo sailak ayanga cude mong sang bo takasang bo hangki yalak pa kawang song de ya apa ya me bo yalak pa sepse do le me yulak to ke do taidam yalak bo welak chen se pastor ba de hebak fadam nang Kawang ngau hatu ki inang wang he ongpu mapu wang he nyipu deng waya kadalana minna yi nonang akan fema imana ada ape mai bulan caknang hayang tuido buya oklak pana fanang iman moilana ada yi nonang se atapa yongwan bawa inang Hapoi, oban numana wamchonga cacang cabu se iyabe. Hayanga oban numana yawalibu haaying tau batang ma toyabe. Numana ate yawalia tamnang. Numana I taulan kong kimbufay taman hangsin to nyailak. Hayanga emapu numan nadiang lip. Numana atatobu ya paywanda numana ku ya bu yanmok yichi maa ya pai bu ba yichi maa takpa bu ya painang numan mabu tauba tawa ya kalaksa numana tainang ka atakba yongwan bawa hatau inang Yongwan bada ating lak bu pai ya pai bu tobu nam no lak china yalak pa tikonlan te hibak ebna. Hymn number 193. 193. Tona no man pen pong asayo ta nang an heng au hi pa kaya ya say to ching ma yo yang to ta nang yan ye pa wa ching ching in nang sa ta te la ka tok to yo wan pa in nang môi hay man ya pa ning ya pai hay ya pa la to ku tao a tiếng lắc bơ say ya tóc quan ta e lam vui phương nhang man nghi quan ta hào quan ta ya yang yong bơ ta bơ chai nang ki o sa ta te
la ca tộc tơ yêu hoàn pa e na môi hay man a ya pa ning ya pa hay ya pa la to ku tao ayan ita pa na pa yang ki tao ang bơ hay mong am bơ sai e ma tek bơ hang e o ya ten o e ya e bơ tao chai na o a sa tao a te la ca tộc tao yong hoàn pa e na môi hay man a ya pa ning ya pa hay ya pa la to ku Tamana tobu ching no yoblak hayang atakaten balan ching na se chama wek yok. Tau kema takaten na bumbu mai dambu yahubu ngobulan yui nyui ching ma yongkai hayang anuman ching na chama yubu bak yahunang hayang atawa kawang ngau cha ilak hayang atau ma yong ngobu sosan balana pumanok so ching min ma numan ching na se yobatam lak. Tau Iwanda yong bu oklak hage Jericho fai owe jisu pai wanda mikmo ba kada cha lamna ma sotyang ha yungo oba kada akung ngang e kaya lena tai bu chai i yatong tawa hangsi imani idi Nazareth ma bu jisu lenang bu hawanda i ingwan i David aha jisu ada sipsipa sauye ma ngobu katalana edati hayang ching ngok kai se hapo ia siong se ingwan David aha ada sipsipa tau kai jisu lakayong hayang mikmo ba dang da pailak jingna ngaufa oba o bai jisu de dong nang jingna tawa hangi lingna tamu nangki chan ayong ba tawa nyi se ngi hu nangki tau kai jisua ide nang ating lakpua nang maibu ok tege ngidau mamse iya ngibu ok hayang kawang de mikti siwana tama jisu fai de woi oba kunga tau bangi iman saya kawang de menyong fa tanap oyen ating lakpu fai kawang song de painang mongsang mongmyang asaya painang tak hadan asaya painang ada meseja ngin khongau ya payang yupum umpa satak bu jina paingonang ido yikimba laingonang ada khongkem bu jina tomana yoblak tau dokter ya hangaulan me teman fai ka tani pak machota lilak jingna mongsang bu ngonang sinang suicide na menglak jina tau khema hang heda teman mongsang bu hayang bu teman mongsang mongmeng yengi butak ngi butak magmo ba ki atanap yengi ba Yesus Krista da paha hayang nanga ating lakpu jingne nanga maidam bu taulak hayang nanga maidam bu tawanda kawang da menyong falak tabi sagi palak tabi
Teman jam sefanfa yubu bakya jam yuba. Haleluya, haleluya. Acau ba ada ba yongan ba kawang. Nang sisoma, nang kadalan tumana. Nang ayopu nang acai pa. Hadoma nang sausan balan. Dikon socing sagi ni yang Bulbit ma yong yang Wang dang kawang nang kadalan mong sang mong yang bulandang me. Yak hong yang ayo badam nang. Hadoma kada ko lainnya na bay bungonang. Takpu ngonang. Mong sang bungonang. Mong yang bungonang. Yani baci su Krista mabu John bu wong bong yang bu jeng na bay ngonang. Adama yop nok da bay ngonang. Adama yop nok da bay yok. Hayang boy wang dang kawang. Nang acau ba ada ba yongan ba kawang. Nang song da duman bay boy. Hayang nang kadalan ingwan bu cai wa. Danap, son of David, have mercy on me. David aha, ate sipsipa se, ayen na kawang nang de ingwan dege. Chingmay kawang nang imana yopu de cai pa, imana tongbu de cai pa, iman sapu ingwing wangdang kawang nang ayado. Hayang pumeno ko saki na miyang yopatambuay. Nazareth Jesus Christ menma. Kadong nyo mangobu minasay dang masayong buba. Hayang angan ayong ngobu. Jesus Christ menma. Anu kasi yaha sa dambu takaitan amyang mabu lana damnang. Jesus menma lana damnang. Wangdang kawang nangapabu ayen. Hayang hada ayen mong sang mong miyang tikaya okpe. Hayang anu kasi yaha tokpu cingna. Yui ayenda nuwe. Yui noksada nuwe. Hadau kadong nyud te nuwe. Ngai ni bunyi yengi hubu. Auhi kada mong sang bu bengonanggi. Auhi ba kada pakchot na lilang na ngonanggi. Hadau pumainok wan kon mabu. Auhi do tabaya panjabay cingna. Nazareth Jesus Christ ma. Hadau suicidal spirit anu kasi yaha pang macodalina tamlak singna sa konbu yaha amyang changadanang. Haleluya wangdang kawang. Hadau yaha amyang. Hadau noksa hayang ayande nyi salai na dadam. Jesus man changadanang. Haleluya wangdang kawang. Hayang hadau malainya na pabu. Hang senengoya ba wangdang kawang. Nang daading lakpo bay pabu. Nang men mayak kacon na yobadam nang Jesus Christ menang kadalanda may dambu angan wong fado. Tulo may dampa hayang sa ayong ngobulan iman yong yang asod wandemu. Kawang na kanyin wang hatuilinga takhadan sa yaday do nokte kawang nang mubu kanyin wang ha. Tuiling bu may dambu apong taw yang ayan chinbaw dambu sing yang la ina dampa. Wang nang kawang nang yak pan paboy. Hayang upa kawang. Sao yung yang ngobulan ma atam maniw ning nay bupay takay din chawa yok bungonang ka Nazareth Jesus Christ man ma ngaw kyang panang hadaw mong sui buyaha tayo anu kasi yaha chon budak amyang tayo hayang saa hadaw kaadalanda wangdang kawang nang lana damdo haleluya wangdang kawang nang yakta fanafayop nang ating lakpo kaadalanda semay buba hayang kak subu lamma taubu sihengin nang da tobu ya bay ngonang geo bagawang nang ka dalanda oni obu panna yadai bu moiman sokotam si nang nai bu pai yisi kama ya palak sihengin nyajang ngoboy yising bujing na pa ko kama amyang wendam na hayangan nang pai tuk tai bu amyang boy amyang wendam si hayangan ani ba pawanda kak su kawang wangdang moyok lakpana moilana pa ok lakchina yaha majalak tim dadam pa se nang mohi mana dambu sihingin yan mok yan ha hoyak lai pao jingno panpong me mong mai maya abaibu nang men machaw dam ma fan fa yup nang dolana supa nang mong ai yeu amen kawang mohi malak sutke kawang na minyong fanang kawang na minyong pabu toy do bu hay yalak pa dak hay den balan tin yo pa inye na
Yahasaki tamahane akong boy yup tambo nyum bade yang sausan balande minyong fanang yalak pa kawang moy mansi. Sao yalak pa hem kaye kawang ngau ya apaipu. Imikti siwadambo hem cha chaya hem loklak Angchong Mission High School. Beli lok kuadat ado loklak Angchong Mission High School students land imanda hebak fadam nang. Check, check. Hello, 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 hello. Hello. Hem kaya kawang ngau ya apa ya lok atampu Angchong Mission High School students landa minyong pabo yalak pa jaidam nang mana yan yang students teacher mo landa yalak pa kawang moy mansi. Sa yalak pa kawang ngau Book of Acts Bible study ya apa nang yalak pa tuman pe niyom pa ka yalak pa kawang ngau tamahana lakching na hipak ya pailak yang pailak tau gay tane yang kawang ngau da pon ya yang pomadaw jenga meng ha mulan cha me yong yang tanah Yop kening. Cawa da bayongan ba kawang. Nang kadalan si sema nang sausan ba dau yongan nang ngau sagi palak jene. Bai ngo nang dau mong ki ichi yang boy kawang nang caw angan mong mong bi ngau ok lak jene.
nang chon pa hayang ngau bu ba yen hayang chai bolano cha ki moi man tau lakana wang nang ka wang nang yak ta fanava Jesu Kristus min mayup nang taulana serupa nang mongai yeu. Amen. Shot ke? Lambulan Lai chapter 1 FK. Lambulan Lai Apongcha Acts chapter 1 Menyibu hat madamana verse 1 mabu 5 tengoye ngau yang ke tanaba 6 to 11 mangupu ngau hadau teman hibak achinga to ngupu mongma ngau lak chena nganglak allow denominations namyang kama yop noka kawang ngau ibu hai yup pu hai ngau pu hai lok pu kon dalem belia ke sonang hayang boy tumana awu yi ibu kon da cha hado ma khong ke mu solak se baptist wang lam mu yi chi au hi ba bible college mu yi nyau au hi ba ti kon pot ngau kham mu yi nang bang chim ngau kyang yi chi hayang boy tumana mong da ka tai jam si bu jang ngonang hayang kon da cha mong mu so ok ma mama da masok ko madawa hibak chon bu man bu ne si inang tawa to man kawang de hibak yipha opuni lak haya teman hibak pha bu ni lak hayang boy halim yop nok te teman moilan mong pha pai ok tui so pang bu jing ne hat wok yop nok te jam aniu temanu moilan pai ok pai bulana chin de pai nang hayang boy ye pai bulana heki tui wang bu jing ne ongai anyo chinga la wang bu chinek bu jing ne mai lak ama si yang hayang boy anyo hat nyoi nap ngoi wanda tau ki bu halim hat wok yop nok te ye tai hu pu neng nai bu ya ha da chinga nawo dam yang hat nyoi yop nok ba pai op bu Christian lan ngonang tau yong ma tamano si yong bu jing ngok lak anyo hado hat nyoi yop nok ma face na myang bu battle yop nok te tanap ya tai ngolak haya tai ngolak si wande saji yop nok ya tai ba tau yang bu wang piang ngoi bu li kiang ngoi bu ngoklak atam tau jene iman jing na yop pum omlak hayang tau ki yop nok pai yan bu nok sa phong jong na teman yemang lak jene nganglak tau kema cha ma teman ha tau ki se bechim wande teman baptisa kawang ngau de luas scripture nyau bu de ibu sinang Alo lana lok olay bu hong olay bu yaha do show ministry healing miracle lama buda hado lam buda sangyak bu hayang bible ngau ba hai sangyak ye chai hayang boy ala ibu it sembu chambaki si do uda bu mai nok tai dam timbu noi yaha igam hai tim lak ne si bu ki e bible la hui ilaksi yup pu hui yup laksi makon hui nyau laksi se yup pu si yang kata cha mang tai na dam yang hado mang da dai bu kata ibu nyan tau yang nak si hado lots program se chun bungi na atam nyui jing ma kang i bol kai hayang boy toman jing na revelation na bible ngonang hayang la teman pa ma bu a bible ki e ya hi mang tai no ok ya ngaun ok hayang boy bible bai phen ok lak yi chi bu tau jing na kawang ngau ada Bible. Hatau mak mongcong yong bu hayang atau he si bu baptis kung ngonang. Tau jengna yelak patenap o ex afong cha aliang wok mapu pan majarang we bu mong teman cham iha. Ya pasong ngok lak sa mong hem nang English ya apa ibu ngok ya boy cha ige ini version yang bersewong saya teman konyak Bible cun bulan lak sa mong hem nang teman yup nok ma akung ibu jicai koya master lok pu hem jicai pastor ba tau ngau bu ibu tau bible ma tau jicai akung jam iya boy so ching wi bu ba ma jicai se teman da jinga discouraging hado stage ngok bulanda teman wo se akung lok ha sa ba hayang boy naman sound jicai ba ngonang ge
ok pun miang kama queer London hoi tu mana mic wang man pau okay ngoi gelak hibak ma hangai condenser mic hangai sibu atok macam sayang pangyua lokpu cai lak jing ne Bible ibu cai lak jing ne hake nam nolak jing ne tai tanah episode ma iha lambulan apong cha aling wok mabu panma cha ngoya cha ni lim au be lambulan jisu phai cham chim iman ida dong yongwan ba nang Israel de ang jinga sa abu hipang me ni se fadam lak chia iye iman de hang hiba juan apawa yoi angan me angnang dauyen numana singlak wongpong na yichi hayang poi aube yaha achau numan tangda pailakai numana angan yalak hayang Jerusalem hayang Judea hay Samaria asime hayang kadok nyu akim nguye numan asakine mengla iya taulan ngau yang faime iman laye ngo wande i wui in hayang iman mik mapu i wang forma pangaya Aupa iman yelak pa i ong buda wang yida ngana laingo laihu inkyak ahang inyang kata nyi iman songma yong hayang iman i Galilee katalam numan hangna wang yida ngana yong busi hatau jisu au numan mepu wang da woi in numan hangka i wang da ongangi hatau ki mu i yukala lambulan lai physician Dr. Luke Nyanbu se menyibu hatma iyangi hayang Luke ka gospel luku e nyan buyang hayang ia one of the disciples of Jesus Christ jisu pinlan yomu bucha yichi hayang boy doctor physician takaten buda lai buka da hayang ia hado gospel luke nyan Matthew Mark anio John ngonang hayang boy hado yoma more details systematic orderly nyan bua hado doktor ba nyan bu ma ngonang se ngiong nang tau ki mu i hado Luke of Gospel of Luke nyan bu lakwanda Jisu Krista libu de ngoye mangchong de yubu de ngoye nyan anio tau mu bu yang yi bu chiang nyan hayang tau mu bu wang da ong ma bu tau yang gi hayang wang da ong bu ma Gospel of Luke Pungau Luke nyan jang nyan hatau ki wang da ong bu pungau matok wanda ani ba nyan wanda book of Acts lambulan lai Theophilus se min bu ka da nyan e wanda he pick up from where he ended ambukan ma i nyan wang ya pai tau ngau muk ma wang ye yang gi hayang hadawa Jisu Krista wang da ong bu tau kam teman e wanda laya continuation of the Gospel Luke. Hayang hadaw Luke lai nyan ba tumana singnang Jisu iman contemporary cham mangopu. Hayang boy Jisua AD 30 or 32 3 pangba i jinna halanai ngopu ne se tumana singnang. Hayang iya hadaw ki 30 pangba wang biang ai ngopu mu ma Jisu Krista ayen tai ma yang gi tuman jingne. Hayang tau pai me a new continuation pungau amai i pinlan kai cha lona tai bu hayang hatau ki cha lona tai wanda nero angching gaya sanga bongbu bai wanda Christianan ma bu satamat tuilang tambu heavy persecution hayang hadawa AD 64 pangbayan mango punungo hayang boy tanap pu pungau hayang book of Acts ma hadau Nyari persecution mo bucianga nyana anang. Yang buat tahu saude si unimiang kama
around AD 60 to 62 pangpa mabu record. Hadau yan Luka nyanyang ngona. Tau kema about Jesus Christa wang da ong da pai me. Ani ba another 30 years kipu mong debu record. I nyan okpu hayang Jesus I ngok wanda another 30 years. Iman bai cham ngokpu hadau pungao Luka nyan bungina. Hayang scholars adamai 80 to 90 pangpamabu layang su inang. Ano adam commentators lana even 110 to 120 80 mabuyang so inang tau jing na date yang atau mana mayang argue na mayang yang olak hayang boy akyang yu masing okpu wa jisu penlan yomubu I chana ichi abyu iman pai cham mangokpu contemporary hayang jisu li show me wang da ong wanda anu wang da ong da pai me hangga pu mai nok cha lo na dai hadau evidence pungao nyan ba luk setomana sengya. Tomana text ye ha. Hadoma ngailak ciabe. Okay. Verse 1. Verse 6. Tanap teman ibu verse 6 me. Auba lambulan. Hadau matumana lambulan. Cisufai cama cima iman na ida tong. Yungwan ba nang Israel da angcing. Saabu hipak. Ma nyise fadam lak cia. Sibun nginang. Hadau ma auba lambulan. Cisufai cama cima. Ngokpu ciang iya ba hawanda. Lambulan cigama. The disciples of Jesus Christ ibu nang hadau konteks me alaulan yici hayang boy ibn lan Matthew Mark lan James Peter John Andrew lan hadau lan ibu nang Judas tengoi ibu iman pan meja okay hadau lan pai jisu pai chamme jimme imana ide tong ibn lan hadau disciples lan jisu dong bu yongwan ba nang Israel da angcing sa pu hibang me ni se fadam lak chia meni mahan matuman ngau yang ge Jesus Christa ka dong yu me ngok wanda the kingdom of God chiang konyo yang ge kawang angcing chiang hayang libu dang okpung ye yang ye Easter Sunday bai me about 40 days ka dong yu me ngok wanda after resurrection hangin yo busi the kingdom of God kawang angcing jiang mu anu nyau yang hayang hadau kawang angcing jiang 40 days yang yang bai mo yelak ba ibn landa nyau ngok bu topic related me now the question comes hama hadau angcing ni se hadau angcing yongwan ba nang Israel da angcing sa abu hipak me now ni se fadam lak chia is it now? So the disciples want to know the timeline. Ni hibak. Yo ong singhu daye. Anu sa aji ya. Si ibung ina. Hayang hadau ma angjing si wanda. Ka dok nyu angjing si bujici. Hayang boy kawang angjing. Hayang kawang angjing pai gelak jianga alang balai ma iti sem ngobu temana singnang. Hayang hadau angcing pai galak hayang hadau hama saat pai lak si hadau nginang ayang alam jamaah jisu pin lana hadau ka dong yu angcing pai galak ya imana tai ngono hayang boy imana tongbu ba tong lak yau hangna hadau angcing acing mai angcing hadau angcing ma anu saaji taidam dehen bu yanang lak angcing te labu mo pujop bu yanang lak amyang tai win bu ching mai mong mai bai ngok bu ka wang lam lam bu angcing hayang hadau angcing heki bu yasa nyali mai bu angcing jamma saa bai gelak cia hadau saa cia hayang hadau mu Israel ngok kelak hayang hadau Israel angcing namyang lak Israelan imana yi ilobu hadau Jehovah hadau angcing
au sing bu hadau angjing ma alau ka dong yu angjing lana ma na tam lak ki tai bu ngo nok hayang iman angjing roman angjing bai bi Israel angjing bai kawang angjing ne se ilang na au sing bu ka dong yu mai i ma tai ngo nok hayang boy hadau kawang angjing ka dong yu angjing ma bu ngo na hayang boy hadau ka dong yu angjing sei ok pu ngie nau tam yang long la pai chi hayang boy jing mai mong mai me cha cha da amyang taiwin bu ya pai dam bu krista ma pai dam bu angjing jiang ibu dau jine hadau angjing jiang sa ngai ni si wanda hadau hipak tong bu dau demana nginang verse 7 me iman de hangi hipak juan apa wa yue angan ma angnang dau yen numana singlak wongpong na yichi ayang jisu penlan da ba hadau timeline date specific wang bang wongpong na nang buyang hayang boy jisu ibu ba hadau yen date and time hadawa numana singlak wongpong na yichi hadau ibu nginang hamba tumana cha cha ma ka dong yu akema 2000 mangoi gagi 2005 mangoi lak 2010 mangoi lak se ka dong yu lam ibu ya ka adalan akung ngai bu tumana cha hina hayang over hadau ata da yang halak iman ni chelai tainang hibak it kem nang hayang akim ne it pu hibak mo yepai bon myang gam wei ba ma wei yang imana mas suicide na myang nang yop nok mong teman ki buki ha ka chim yang ka dong ni pungau lai wanda kong ke bu chim kai se chim na tam yang aniu ka dalan yam ang yang nok so nokong lan se bu da man nga sok yang pa atam yang nok mong mo bu cha na tai na yitam ba pastor ba wei yang ko nyu ba wei yang jisu krista yu glak ni hebak it pu second coming hadau it yang ngok bu mo iu om yang jam libu bu ngaulan ngona temana hadau ni hebak it lak jingna teman sang jinyak lak ngaulai tak lai hibalan na teman pu menok yem yang lak yo bu kim bu kung na yem yang lak verse 8 me hayang boy au be ya ha achau no mandang da pailak no mana angan ya lak hayang Jerusalem hayang Judea hay Samaria same hayang ka dong yu akem ngoya no mana sakina myang lak ayang hibak it yadam hayang ba hadau ki konyo yang pai me ni pan nanjing ngo yang 50 days ani ba mangaulak ya chao yu yang ki hayang hadau no mana hadau achau ya lak hayang no mana hadau achau ya wanda no man me asaki na myang lak jene wong dau lak hayang asaki na Jerusalem me Judea me Samaria me and kadong yu akan fide myang lak hayang asaki na myang kema kadong yu akan fide konyo ngolai yang ibu Jisu Krista pungau hayang Krista ya lak jeng pungau taidam dena da wanda tinyi Nagalande konyak kadong ngoi bukie hakang ngoi wanda say ching mai mong mai mongolak hayang kawang angjing tau me ngai nang tau ke me yes kawang angjing pai gu hayang boy Jisu ni hibak it jidam hayang boy hadau angjing ya angjing ya achau yubama wange tenyi i pemme jenang ya bi Krista yaha ma tumanda wanglam lambu hatau kaye kadong yuma ambukan ma Jisu Krista wanglam lam nedam awi noksa pongjong ma Jisu Krista wanglam lam nedam kawang angjing ya fan ma nang hayang atau ngonang hayang atau ba angjing atau melakpu aji hayang boy mabu picture yomabu even a one person kawang angjing ata da ngai wanda temana hadau jeng singbuna tenyi naman noksa tono noksa ngobu hadau angjing kawang wanglam lambu ma ngobu hadau ya fan hui yau ya be hayang boy kawang angjing
ya chao yu yang pai me Krista angjing ya angjing teman kadok nyuma calon na dainang hayanga jisu pinlande ibua hatau hipaka ite yedam hayang ba hatau angjing calon na dai bu pungao verse 9 me iye taulan ngau yang pai me iman laye ngo wande i voi in iman taulan ngau yang pai me iye taulan ngau yang pai me iman laye ngo wande eyewitness jisu pinlana sa aji jisu ke sabai cham ngo bu laye ngo wande i voi in ambu kan voi in bu hayang boy hadau matuan e da wan ngi okpua wang de in bu kadok level mabu atok te in dai bu tau voi in bu tau jang inam tau ga me imana ya sana lai hang na iman ka kadok mongok bu hayang boy iya yuyu na se wang do ongoma hayang voi in hadau gi ngi hayang iman muk mabu e wang fo ma pangaya sejam e wanda ngi chang ngi i vui in bu ngi bu de wang da ong bu yang si lai ngo wanda anu ngi chang ngi wang phom pai bu pangaya which means imana cham ngi yo ngi chang ngi ngo si bu hayang bai wang phom pang ya hayang da bai ma chi suwa yingi da ngi na hayang hadau yingi bu hay ngi bu iba hadau pa ma kep ngonang bu hayang atau da teman ngau ma hangki elak hayang boy tawa tanap topik akyang nyuna teman ayen ma nyu kyang apa hayang Krista yu gelak chiang hadau malaku nang ngau akyang nyuna taw ya ayang hadau teman ayen ma nyu kyang apa hadawa Jisu Krista i Finlanda ngi se ngobu Jisu Krista ngi bu hai ani wang pho pang yang yingi belak atai bu hadau ipa kep yong chaya yong kep ngai bu hadau hayang atau wanda imana ya san bu bai aniu hangga cham yi ibe lay yang nganyang ngo hadau ngi kelak au ba imana yelak pa e ong buda wangi de ngana lay ngo lay hu in kyak ahyang in yang ka ta ni iman song mayo yong i wang da ong bu hadau lay ngo buda wang phom pa yang atau pangaya wando o imana saba ma deki sabat tuiling na jiha i nyau bu kawang angjing saki phalak jing na Judea de Samaria de no ends of the earth kai se tai bu yichi hayang boy ma tai de phei mo wang de nga yang lei yang ngo tau ba teman ayen mo tau ki bu wang nyak haunang jaya au ba takaten bu ngai hayang ada tak min asing blood test na yang lak jing na ngai yisigama i te ka ya yang biopsy jing na suan bu na yang hadau resolve yiglak te nyambu hangi na yang lak suspect na yang bu jing na suan do bu na yang bu jing na aniu nang mangok bu hadau tak hadana alam jahara yang ka pa hadau ki bu hipak ngi bu hay ying ngi bu iba wang nyak Jisu Pinlano ngana laye ngok lak na mu ngai do bu de ngok bu hibak asa hanggi ha nino nok sama nang kan bu nang yayang bu nang isi bu seko hayang anatan nyuyong hayang payong ka dok nyu me yana dai wan de nang bai ho bu wang nyak nang bai ho bu mong sang tại lệ độ ninok pong bu ya fan hadawa ngi bu hay yingi bu iba ma bu
Nyui kiang apa? The cap. Jamba mo jamba iba again. Hayang failures. Nahalan jing na mabu failures honang. Yok sang bahunang. Nyung bayong lan tuman jing no yok sang bahunang. Defeated again and again. Oklak yang masih do anu yai muda. Oklak yang anu yai muda. Hayang hadau wan. Domana hadau wangnyak. Hayang nyui kiang apa? Kep ngai bukan. Nang jing na tanap hangi kep ngai busi. Jisu Krista ngebu hai. Yengebu ma atai bu ibama. Jisu belan. Yasana hangi ihano. Si bukia. Wang de lay bo ini lay bo aja. Kon kim kum lay nang bu. Ayah fan me. Ku o yop nyau. Chamba gi ngau nyau. Chamba gi ling nyau. Hayang boy saji hang he cham judai cham jidau kun myang ka ma. Ui. Hangi moments, hangi jing ne. Hangi ya pan jing ne. Tanap wang de lay ngonang gi. Jisu benlan hadau ki lay ngok wanda. Iman pai cham mayong. Ahang pai sobu kata I 2%. Text me wanda hadau ngina. Kata ni iman song mayong. Ai? Hekatay ngi nang hang ne iman pai iman pan ma cha ngok bu de. Kata 11, 12, 13, no. 13 na miyang bukay. Hadau kata ni jam ano iman obu o yiji. Ahang ni dem yang. Hadau nginang. Hayang hadau kata ni sibu hadawa wangdang somok pa ni nangonang. Akimba verse me. Akimba verse me. Verse 11 me. Hayang imana Galilee kadalang. Nomana hangna wang yidangana yong busi. Hadau jisu au noman mabu wangda wui in. Nomana hangga wangda onga ngi. Hadau ki mu yu kalak. Galilee kadalan. Hadawa kada akau de ibu aji anu. Hadau anu pelan. Temu anu nyepungonang. Galilee kadalan. The disciples. Hadau kadalan de. Actress miyang bu hadau kan maa. Galilee kadalan. Awe. Hadau wangdang sumuk pa niye. Ke do wangdang sumuk pa ibu. Nomana hangna wang yide ngana yong busi. Hamiu tau hadu tong yang ge. Numan hang yide wang yide ngana. Lainang ge. Hang ne ngana yong nang ge. Hatau jisu au numan mapu wang de wui in. Iman witness namyang bukai sati namyang bukai. Numane hangga wang de ongangi. Eyewitness na miyang bulan kung imana, Jisu benlana. Hatau ki imu, yugalak. Krista la igalak. Jisu Krista la igalak. Hayang sa awang biang hajanyi ngoy diki. Hayang boy wang biang hajanyi lien bude. Jisu yilak kaya se neng nailak ngonang gaang. Hayang Jisu Krista hipaka tait. Hadau singlak wong bongo acija. Sa ibu dah. Nang nyinying di hibak ijang discourage na miyang ngunang ga. Hangi yapan ngunang gi. Haya wang biang hajaja tay bukay. Christian na miyang yang pay manang wang biang di jaman ngoy bukay. Ko ngoy bukay se. Sa bahalan ay chamyang lakay se. Hadau wang biang lau bujang na. Nang ating lak butaw lakan. No. Wang biang hang sen lau doja. Hebrews chapter 15 ya. Hadau heroes of faith lan. Ating lak pun naw may lan kaya ni. Imana hang iba chana. No. Hadau chan bu imano yung ibu de. Kawang nga chan bu imano yung ibu de. Hayang boy heroes of faith na ating lak pun naw may lan ng ibu de. Imana acay kan mengi hay tau bu de. Kawang nga chan bu
Tani domano hakangi hai tau no. No. Hayang boy Jisu Krista for sure. Iya yukalak. Aduh nang giutan teman ibu lain me. Ile iya ya ma teman tim dango ya. I jing ne kadong yu akan fide ko nyong olelak jing ne I ang jing pungau. Calon tam puma teman pumanok maidam. Ya nang sa jing lang nang aniu mai ya lak pumpung. Hayang boy tau de bawa yu yen nok samo ya ha ma tim dawo ngolak. Hayang kadong yu ma adanja ma ngok bumong me. Hai ibu jaba Jisu I pinlan pai jam sa ha ai ngok bu da tang pe mata ka tui tam yang sa ji wang nyak tok to wang nyak hau bu na ngok to ya san lak na iman ba ma yang yi yang anu ke ma yong ha yang wang peng 40 days jam ngok ai sa ba imu no si ibu ba ma anu wang da anu ya dai hai yang wang da ya dai ngok wan da anu mimi mama wang po ma anu ya dai Imana saji kon kimbu ya fan me wang dengan ngok wanda lay do wang dang sangok pai hayang imni hangi ibu si namana hangga wang da ongangi hatau ki mu yukala tau kam hatau bunga omai taman do teman ayen me Nyui kiang apa hayang Krista ye gelak chiang hadau iba pena layang yu yen noksa jing ne yu pu hibak ya yan hunang teman mengoi ha tenap nang chai bu kawang ngau nang mong chang me ang do hayang hadau kawang ngau wenang yan na tamlak lambe na ngop na miyang gamaa taklay sagi pabu yoma taman au tauma pen ngop gamaa ating ba lam yu dala iya hayang hang hida teman kon kim ngop busi wang de ngan na laibu ya fan me kon kim day ngonang ka wang da fan fa hayang I metok niang bu anglak I sausana lak ata ngoha yasan ata ngoha hangjing ne ni se yugagi ya hama timta teman ngolak yang ka wang da fan fa yu yen titiket na yang jam yu pui bang ya Haleluya. Icau ba da bayaman ba kawa. Nang song da duman painang. Nang kadalan duman yupu da kawang nang achan biba. Oh wang dang kawang. Nang atuman da hangi ba nang ngau sagi pa. Hadau jing ne menyong fabut. Anya ine Jisu penlan. Iman ngi yang ngokbo Jisu Kristanang. Hayang bo iman nuhoi Jisu Kristanang yising sa chan bongok yang ge. Iman yomo bu jodas kero do Jisu Krista yau habu ma namyang hayang aniu tani iman ngi jangi wang de ong dai bu Jisu Krista da yasa na ngana lai bu iman mong sui nang be iman mong sang nang be iman ning nei nang be hang jing na iman yongwan ba ma dai bu jing na Iman nok puba ma dai bu jing ne tau cha le au hi nok sa phong chong me chu dai kim dai kon kim dai mong sang mong meng bu phai sap yong ngo nang ye o wang dang kawang tanapong di yupa hayang tumana nang song da la ye tuman kan sang mong meng nang da phalak e hayang tumanda nang cha na ye pa hayang kawang nang ni se yuga ge se bu hado pungau ni hibak to mana singa yanang hayang boy kadong nyua to man wangpiang haja ngolak o hiu yanang wangpiang khono hi ngolak atoman yo ma yango nang bay hado nyui me hayang boy ni cha chia ni i chia wangpiang adam chia hangsin ngolak kai tau ba kadong nyu to bunyi kadong nyu akem ngoi bune yui nyu lom palom jing na myang lak
tau kema wang dang ka wang nang ni se yubu hibang me ya ha ma yitim yita ba ba ka dong nyum ba o ya na dai na da dam nang ka dalan tu mana tim da ngone dam pa hayang ka dong nuk tingoi ya nang ngau ka wang nang ang jing cha lon bu bu ngau ke kem lak jing na wong ala ya ga se yan ye ba Jesu Kristus fan fa yup nang tola na so pa na mo ngai e amen ka wang mo iman kawang namin yung fanang nyai na tini e chau khum ching ma kawang ka dalan yo e ding lak pu mong hom bu dang ma e de min yong falak ching na se bechim bu dang ma au se nau yen ne yo me dam ya e mik ti siwa dam yang ke moi lan de min yong pha bu jai dam nang yang tini tuman e ding lak pu yang mong hom bu akeng yu ya lak pe tuman phe ni yom ba tom han yang ke ya lak pu moi lan chai moi man tau ka lak se mong hom nang tôi từ mẹ cao bằng mịch siwa tâm bồi hem lộc lắc tôi thấy hem vui balan dùng lắc cho nên giúp tồn an phiền năng yang apang nhiều hai hem e bù long tết column pen kobeli pen melem 413 kobeli pen melem e betan cái imana vui yang tuman jom se lok so yang phải mẹ chăm se yop lắc tàu yop lắc ngon mực trái như cái tâm han năng number cha mà tự nhị bộ tai đâm hạt đầu yong ngọc vang ngồi môi man so bộ chân mình yong pha ha ấy yang ngồi cái lăng nhẹ vang môi đâu kia e mik ti shwa đâm mà chăm se e cả đà lan như lắc pa cái số besa mình yong pha lắc chân nè ấy yên nè mà cao vang năng vui pha se ha yang tự nhị man be si be chim bộ đằng mà chạy nào súp si cái Mongolia me yalak pa doiling bujang e hau yang ke e yan e doi sau he yang anya na missionary e pe jam se doiling balan yalak pa kawang nang woya o nang chuan dam sio se yalak pa yopa ka doi dum ma molan ha to ngam yop lak ha do so ma kawang mik ti siwa da ma hem e bu long that khobli ban malam molan jam jong e mik ti siwa da ma Ata
na sai bu ngau mak lili ngau mak ya yang tai dom wang ngoi so bo jen min yong fa moi lan cham siep toi so yo ba yan ye ba ka wang opa nang men ata pa ma nang mek ti shi wa dam nang tin yi nang a cha khum ching ma nang ha lan chum yang wang dang ka wang nang de min yong fa bo he ba